slime y necesito pegamento, color, líquido de lentilla, bicarbonato y espuma grafita. Y voy a empezar con el pegamento, que está muy pegajoso. Ya he echado el pegamento y ahora voy a echar el color verde. Una gotita. Venga, sal. Espera. Ya está. Ahora tengo que removerlo con el palo de la abuela. Había un problema. Sigo removiendo el slime. Ahora voy a dejar de remover esto, el slime, y voy a echarle líquido de lentilla. Un poquito. Así. Y ahora lo voy a remover otro poquito más, porque me he echado creo que mucho. Bueno, da igual. Y bicarbonato. Espera. Voy a echarle 2 cucharitas. Ten cuidado el gato que se va a comer el slime. Ahí. Jesús levanta la mano y parece mostrarse pues bastante enfadado. 2 horas y media después es cuando Jesús... Y ahora lo voy a remover otra vez. En la que vive con María José. A las 5:30 de la tarde Jesús sale de su casa, pero esta vez tampoco lo hace el otro coche. El otro coche está en color negro. Voy a echarlo todo a un ladito y lo voy a remover y después lo voy a coger con las manos. Pero primero voy a echar las espumas de afeitar. ¿Qué se está comiendo esto? Pues eso, el de José pero nada de María José Campanario. La siguiente parada entonces la hacemos en Ubrique. El pueblo querido hacer alfredo. ¿Habrán visto últimamente por aquí? Ahora le voy a echar espuma de afeitar. Yo no lo he visto nunca, la verdad que no. Lo voy a mover. Seguimos sin tener noticias de María José, pero mira Y ahora le voy a echar. cuando preguntamos por el Espera, voy a echar. Voy a echarlo. Es entonces cuando decidimos volver Se ha quedado ahí al ladito. Ya está, ya está. y la información que tenemos sobre María José Campanario. Voy a removerlo. Creo que le he echado mucho. El marido del niño, un accidente. Mientras el hombre vive en el planeta con el coche y vio que había un muchacho caído en el gato. ¡Ay, gato, por Dios! Llamaron a la mujer y le dijeron, nosotros nos vamos a... Creo que le he echado mucho. Vinieron por nosotros, ella y el marido, hasta Uy, que mira. los niños Este es un color muy claro. Voy a echar un poquito más de color.
es la cultura. Espera. Pero en ese mercadillo nos encontramos también con una antigua trabajadora de la Aquí está. organización Arcos Voy a Valley, echarle Nuria, que nos cuenta esta cocinera sobre el matrimonio canelo-campanés. Espera. María José Campana y una señora decía, esos trabajadores del campo de oro. Un poquito de color. Me hacía mucha gracia porque incluso ella cuando ¡Le he hecho demasiado! Es que le he hecho demasiado de todo, no sé por qué. Bueno, así está bien. Estaba haciendo un slime un poco nuevo, porque le voy a echar demasiada espumadita. Voy a echarle todas las esquinitas y lo voy a coger con las manos. Voy a echar un poquito más de líquido de lentillas. Y ahora lo voy a coger con las manos. Mira, voy a coger. ¡Wow! Y queríamos solo confirmar si era verdad o no. ¡Qué pegajoso! Es muy bonito. Pues compañeros, ya lo hemos ¡Uy! visto la ley. ¡El líquido de lentilla! Se me olvidó echarme, lo voy a echar. Ya me he echado. Líquido de lentilla. Con el líquido de lentilla se quita todo. Que me pegó un pelo. Para la recuperación, etcétera, etcétera. Bueno, nos ha dicho la vecina que desde luego la intervención práctica ha salido bien. Que es una Qué guay estás quedando. Me voy a echar un poquito más de líquido de lentilla. Ahí como ven. En ese momento donde salían las filtraciones era de la propia clínica. Ay, Dios mío, de verdad. Por favor, siga hablando contigo, Marisa. Por favor, habla de eso, si quieres. O lo vi que estaba, a ver, que estaba aquí de Marisa. Que la información, o por lo menos de donde las obtuvimos nosotros, era del centro, y a partir de ahí, como aprendieron muchísimo acerca de cómo podrían cerrar cada vez más su círculo, ahora mismo, de hecho, estamos especulando sobre si María José puede estar ingresada o no. Y que Ahora estoy quitándome estas cosas. Y la carrera y lo demás, pero la analicé cuando me acosté y al despertar me dije, yo no sé quién para ponerte impedimentos para que pueda hacer algo o no. Ahí ella me abrió un horizonte que afortunadamente es lo que hace enriquecer la relación. Y mi mujer se pasaba 15 días al mes fuera durante 4 años. Ya está. bueno, Espera. pues una de las entrevistas más sinceras y más emotivas, ¿no? Contar lo que realmente sintió cuando conoció a María José Campanario, sí, que es el flechazo en la vida y es de la única persona que ha estado enamorada. Yo creo Sí, sí, realmente de la única persona que ha estado Como. Ya está. Ahora voy a hacer una pompa. Si tú tienes una hija con una persona porque la quieres, son fruto del amor, quiere decir, o no, y tú también. Tú sabes que no sé, tú sabes que el niño Y hacer otra pompa. pues claro, al final siempre decide a María José Campanario y tira a Belén. Eso es lo que quiero. Sí, pero que se le va a aparentar eso. Que yo lo único que digo es lo que yo viví primero. ¡Que no! Tanto tiempo, hasta ahora que Ahora voy a estirarlo y voy a hacer la pompa. 400, no ganaba ni 500.
Adiós, suscríbete.